Chini Maharaja Bir Bikrom Kishore Manikya bung thoi ni skang bung choung nang ou. Bo dopha, bo jati gusti le Khasia jati gusti. Bkha bu kaham. Jodi se saingphaih khe nijer chábaoh panda bo chári hinai rao. Jodi se ang thoipai thanng khe, bo aini bsa rao tui rao, bo aini jati gusti rao le brekhe tongnai hing ye bung uana ye, bung thoi ya khosni 3170 borgo mile zaga no reserve khe khuinang ou. Abo zaga wo Tripura ha ni bsa rao khui ye keha pho tong naima ni permission ri yagmo kroi. Brao ni Tipraland 2018 nirbachon no BJP bai brao chukti ongmo ni somoi yo Tipraland le brao ni ullekh se kroi ongmo ni bo panda wo tini brao kauthaiha pho sa rao ya. Brao banda rima dima zaga, je zaga wo bimsa kroi, je zaga wo tower kroi, abo dima zaga khe brao Tipraland ni kau sa ou. Kintu Agartala dima zaga, tre town area zaga, Dharmanagar dima zaga, aboro brao kauthaiha pho Tipraland kau sa rao ya. Kintu chini Tipra Motha Party 12 tarik March 2022 o Astabol dima zaga wo keha oitihasik andolon, keha mass gathering khe chung phnuhmai ha. Abo ni skang wo bodei khe oitihasik mass gathering regional party rao jibon no khemai ya khou takhu rao. Astabol zaga chaoh ya, Agartala sohor chaoh ya, lama chaoh ya, motor stand chaoh ya, Agartala dima zaga wo tui kchang pho kroi kha, fruti juice nuhnaima kroi kha, asuh khe brouh bang ou takhu rao. Kma bo ya bo, chini Tipra Motha wo tini yo tauma tautui tuimo le sal bai ou, Tipra Motha wo join khenaima sal bai ya. Kotor kotor sikhito rao, doctor, engineer, BA pass, MA pass, advocate, joto tini yo Tipra Motha wo hah ye tong ou. Kma bo ye Tipra Motha sara chini bobisot no, chini bobisot projonmo surokha khe naima ni lama kroi kha, omo ni karon se tini yo Tipra Motha wo dol dol khe hah ye ma tong ou. Je mchinai rao le MLA rao pho, MDC rao pho, tre tre party yakare se phaipai ha Tipra Motha wo. Himba taoh pho chini mchisouh yama tong khou. Abo mchisouh yama brouh rao no chung bujai ye tui ye nai nang nai. Chini tre takhu rao mchisouh yama no mchi ri ye, chini bo thangmo ni lama no phnuh ye ri nai nang nai. Abo khe bo ye chini bubagra no 2023 jora wo, 2023 le bisi somoi se kroi kha. Tre matro 10 hoite 11 mas. Chung asuh kau baha khe tongmai khe, chung le bo dabi dawa, steh mate, abo no khatung ye tongnai le ong si ya. Chini 10 hoite 11 mas se jodi chung thangha khe kau baha khe tongmai khe, chung le chini ha, chini yak wo chini sason chung khomota pherao ye mai nai. Abo khe mai se chung tini yo para para nijeni pocket ni rang no sphái ye chung berai ye kau pri ye ma tong ou. Chini bobisot projonmo no mthang ye tuinai man ba panda wo. Sabka saath, sabka bikas hing ou. Brao ni general area wo le unnoti khe naima, development khe naima ni zaga se kroi kha. Brao le lama sahka lama ongpai ha. Boro para ni joto houhgra zagra, hanang phaiyong mma-mpha soman no khaphang khakchangmo akhe khlummung yaphai ye ang kauthai thai ni laruh nai. Tini yo chung para para, sudu ro chini Kanchanpur sub division 60 nong constituency yo ya, sara Tripura wo se bodei khe chini Tipra Motha rao chini bubagra ni khupo kaham no, chini bubagra ni message no sai ni ba panda wo para para berai ye chung awareness program khe tong ou. Mami hing khe, kha samo ni karon no chini dopha, chini 19 ta tribe, 19 dopha jonojati, chini Tiprasa hing ye nai rao, brao le buskang 2023 wo khe chini bubagra samo last fight, Last fight himo chini bo 19 dopha jonojati le kma ye thanngnaima jora souhphai tongmo ni bo panda wo. Kha samo tongmai ya mon karon no se. Chung nije ni pocket ni rang sphái ye pho, chung bodei khe ye para para chini brouh no, chini bubagra ni message no sainaima ni bo panda wo chung berai ye ma tong ou. Sony Entertainment Television hingnaima Sony channel wo. Aboro keha serial phai ou. Abo khe Kaun Banega Crorepati hingnaima. Kaun Banega Crorepati yo se Amitabh Bachchan question khe mi. Ma hing question khe phi, buktui dopha, buktui jonojati dopha, buskang 2026 wo khe kma ye thanngnai hing ye bung question khe. Gonotantrik bhabe andolon ma khe ou. Himba chini Tipra Motha le keha andolon se. Andolon khe kma hing khe chini ostitto rokha khe naima, akhe chini porichoi no chung rokha khe naima. Bini bsala chrai ongmo ni karon no, raja chánaima ni upojukto ongmo ya ongmo ni karon no, Maharani Kanchan Prabha Devi baire ni sotru rao bai, Purbo Pakistan ni sotru rao bai pressure khemo ni ba panda wo bini bsa rao no, bini proja rao no Bharot haktor bai ha khe de brao no bachai mai nung hing ye Bharot bai 1949 Ingraji yo merger agreement ma khe ou. 1949 Ingraji yo merger agreement khe phuh wo khe Bharot haktor ni khebu Sardar Vallabhbhai Patel, P V Menon, akhe Jawaharlal Nehru song tongpai ou. Brao no rokha ma khe nai hing ye brao rokha khe nai hing ye kau rimo se. Tini yo khe chini sahka wo being bsa rao suson sason khe ye, otyachar khe ye chung no. Chini ha wo, chini nijer ni nouh wo chung nouhphang se tini narwai khe khe ya ha. Chini Maharaja bai chung takhu rao, chung bangma party khe ya ha. CPM pho khe ha, Congress pho khe ha, tre taoh BJP, IPFT pho khe ha. Kintu chini je naijyo odhikar, chini songbidhanik odhikar, chung no mai ri ri mai ya khou. Abo ye chung siya ni nangnai. Chung bukti party khe khe chung chini thanngnaima lama mai nai. Chini bobisot projonmo, chini bsa bsu, chini bsa btui rao, chung thang tong sni se je, brao sleing yo klái ye tongmo nuh khe, chung thoi ye pho santi mai ya. 2018 wo chini IPFT sorkar no pho chung nai ye nai ha. Tipraland ni khe ba chini ADC area se jodi Tipraland mai khe, chini Tiprasa rao phola bonthai droi le chung zaga mai nai hing ye chung joto nangkhruhlai ye. CPM hing ya, Congress hing ya, BJP hing ya, chung joto nangkhruhlai ye brao no pairi ri ha. Brao sa ou ang pho, jodi se chung no MLA montri snam phai khe, Bidhan Sabha wo thanng ye chung Tipraland ni kau no sa nai. Kintu tini yo brao no pairi hoihpaimo ni 4 bosor le pai ha, 5 bosor se kánai ha. Kintu Tipraland ni kau le brao le thaiha pho samo chung khna ya. Chung no je kau rimo, chini bkha kha sa ye chung brao no nangkhruhmo, abo no brao thungmo ni karon no se brao tini yo kroi ong thanng ou. Taoh khe kma phi tong ha, chini takhu IPFT khenai rao khe, brao khe BJP yo se aste aste thanngpai phi tong ha. Je party Tipraland no jibon ri ya hing tongnai rao se, abo party no brao ham ye thanngpai phi tong ha. Chung ye nai ye nang ou. Keha party tre keha party hing khe ideology choungmo juda tong ou. BJP party ba jibon no se Tipraland ba ri ya hing tongnaima party ba, Tipraland sainai rao ba bikhe aro thanng. Rang bai paipai khuimo ni karon se tini yo chini Tipraland ni andolon success ong ya mai ou. IPFT ni leader rao no, IPFT ni montri MLA rao no rang bai paipai khuimo bo panda wo joto suh andolon khe pho chini success ong mai ya. Kintu tini yo chini bubagra dima netritwo kaham mai ha chung no. Bung no rang bai jibon no paimai ya. Bung sa ye tong ou. Bharat borso wo Reserve Bank wo asuh rang snam ya kho chini bubagra no painai man bo panda wo. Are bai chung siya nangnai. Bubagra dima netritwo mai khe chung.